Kuidas võtta turniir kokku, kaks kaotust, üks suur võit siis lõpuks? No, tegelikult oli positiivne see, et me nagu oligi esimesed mängud ja me liikusime kogu aeg üles pool, et algasime vähe kehvemalt ja nagu iga mänguga läks paremaks et, ja paremaks ja paremaks, milleks need kontrollmängud on, nii et ma arvan, et positiivselt oli palju. Aga ka vigu on palju, mida parandada veel. Kas vigu rohkem kaitsetegevuses või rünnakujooliste lahendamisel? No pigem kaitses sellepärast, et need, et vis sisse ei lähe, siis võibolla taolised head visked, see on no, küsimus, et see vorm ei peagi veel väga hea olema, et, aga kaitses ei tohi veel, ei tohiks eksida, aga noh, eks seda nüüd on aeg veel parandada. See sai nüüd selgeks, et kuidas mehi kasutada täpselt millistel positsioonidel näiteks täna hiilanud Siim-Sander Venet? Ega Siim mängis kahel positsioonil mõlemal pool, kolme ja nelja positsioonil, nii et vahet pole ja see oli nagu enne ka selge. Ja mõneda mehe puhul annab seda miksida küll. Ja. Milline on seis hetkel Janar Taltsil ja Rain Veidemanil ning Tanel Sokuga? No, ma nüüd päris doktor ei ole, aga ma arvan, et peaks kõik parem või hiljem ikka nagu 100% korras olema. No, loodame mida kiiremini seda parem.